Przepiękna panorama z Pańskiej Góry. Wysokość nad poziomem morza 460 metrów. Widok na południe, na Połoniny. Około 30 km w tą stronę rozciągają się Bieszczady. Znajdujemy się na Pogórzu Przemyskim. Pogórze usypał lodowiec, który cofnął się 11 do 13 tysięcy lat temu i usypał Pogórze od Dynowa do Przemyśla wał wzgórz i obrócił na wschód rzekę San, która płynie tu w kształcie litery Z i woda na długości 40-50 km płynie dokładnie na wschód, w tą stronę, w którą obraca się Ziemia. Zgodnie z prawami fizyki nie powinna ta woda płynąć. Jest to jedyny fenomen na całej naszej kuli ziemskiej. Wszystkie rzeki płyną bowiem w przeciwnych kierunkach, północ-południe. Piękne, pozostałe ślady gospodarstw rolnych, jakie tu zamieszkiwali kiedyś ludzie. Wielkie hasło ze wsi do miast w latach 50. Odpłynęła stąd młodzież. Dlatego ta ziemia dzisiaj, skutki są tego fatalne. Ta ziemia dzisiaj nie ma gospodarzy i pochłania ją las. Rodzina Darażów, bardzo dobrych ludzi. Widok na stronę wschodnią. Prześliczne Połoniny wyglądają jak ocean. Góra, Chełm i Śliwnickie lasy. Kierunek północny. W ciszy, w spokoju, w pięknej scenerii lasów i sadów okalających te domy. Ta wieś trwa. Tu nasza młodość została. Mieszkają tu rodzina Chruszczów, Jasia i Amelii. Wielkich, dobrych ludzi, przyjaznych każdemu człowiekowi. Za pierwszym fałdem znajduje się miasteczko Dubiecko, a 2 kilometry w lewo znajduje się Nienadowa Dolna. Przepiękne lasy, którymi patronem był Andrzej Bębenek od lat 50. do 80. początku. Jeden z najwspanialszych ludzi i leśniczych tych terenów. Zajrzymy do Jasia Chruszczów. Zazdrościć tym ludziom tego pięknego miejsca. Mieszkają tu bowiem jak u Pana Boga za drzwiami. Te lasy nadprozadne naszej rodziny po babci Fudali i Janie zostały podzielone porówno. Bronisław otrzymał z
Stanisława Walercia z Dubiecka, Antek Kołcz-Terenia z Dubiecka są właścicielami. Przepiękne zabudowania i cisza, pachnące kwiatami powietrze i szyszkami sosnowymi lasy. Dom Lucyny, kuzynki mojej, a po lewej stronie dom dziadka mojego, Wawrzyńca i Agnieszki. Spoczywają oni w Dubiecku na samym cmentarzu. Dom Heleny i Marka Kocajów. Jest to nasz rodzinny dom. I dom wujka Józka Norek. I za pierwszym faunem lasu znajduje się gajówka państwa Bębenków z lat 50. i 60. Lasy prywatne Antoniny z Górnej Niejadowy, kuzynki naszej. Na wprost las ciotki Stanisławy, a na prawo las Jacka Kołcza, prawa ściana lasu, a na wprost wujka Kołcza. Piękne sosnowo-modrzewiowe, bukowe, liściaste lasy. Takie lasy mieszane są odporne na szkodniki leśne, dlatego lasy te nie chorują. Krzyż i miejsce upamiętniające premację naszego wujka Fudali Michała w 1886 roku, znanego w kręgach literatury chrześcijańskiej jako ksiądz Huciński. Piękne, dalekie przestrzenie ciszy i spokoju lata 2009 roku.